Akibat angin kencang dan hujan deras, sejumlah rumah di Bolang Mongondo Selatan juga mengalami kerusakan. Dari pantauan wartawan kami, ada setidaknya 5 rumah yang mengalami kerusakan. Di antaranya ada yang atap seng rumahnya sampai roboh. Kejadian ini terjadi sekitar pukul 5 waktu setempat pada Minggu 20 Februari. Beruntung dikabarkan tak ada korban jiwa ataupun terluka maupun yang meninggal dunia akibat insiden ini. Sudah ada wartawan Tribun Manado, ada Indra Lapa yang akan memberikan informasi dan juga update terkininya, saudara. Selamat siang, Indra. Silahkan dengan informasi lengkap Anda. Ya, baik. Terima kasih rekan Nila. Jadi kemarin sempat terjadi beberapa rumah yang roboh karena diakibatkan cuaca yang begitu ekstrim karena adanya hujan deras beserta angin kencang, sehingga di wilayah khususnya di Kecamatan Bolang Uki, Kabupaten Bolang Mongondo Selatan, itu beberapa rumah dan tempat usaha itu mengalami kerusakan. Nah, salah satunya yang terjadi di Kecamatan Bolang Uki, tepatnya di Desa Tolondadu, ada tempat usaha bengkel itu roboh total diakibatkan karena hujan deras yang terjadi sejak pukul 5 pagi waktu Indonesia bagian tengah, rekan Lydia. Nah, dari informasi yang didapat oleh Tribun bahwa beberapa desa yang ada di Kecamatan Bolang Uki itu mengalami kerusakan. Nah, salah satunya Desa Tolondadu, Desa Popodu, dan Desa Tabila juga. Nah, selain itu berbagai desa lain juga itu hanya tergenang air dari air-air yang karena adanya hujan deras, Tribuner, sehingga rumah warga daripada itu tergenang air. Nah, Kaban BPBD dan kepala desa juga, rekan Lina, bahwa menyampaikan kepada warga untuk agar berhati-hati, jangan dulu ada yang turun ke laut untuk melakukan aktivitas nelayan, sehingga jangan dikhawatirkan akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kaban BPBD juga sudah menyampaikan dan sudah menyampaikan baik di desa-desa maupun secara lewat WhatsApp, rekan. Ya. Baik, terima kasih banyak Indra Lapa, wartawan Tribun Manado atas informasi Anda. Selamat bertugas kembali, Indra. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.